Takyel leiba Government Ideal Blind School gi Yankai Nitorak Suba Foundation Day thouram pangthokhre School asigi infrastructure ningtina lehenduna matamga chanaba mawongda library sanaba hotnari haina Social Welfare ki Director na arambamna phongdorokli School asigi mairoi singna saiho isai saktuna hodokiba Foundation Day gi thouram aduda Department of Social Welfare ki Director na arambam Ideal Blind School gi retired headmaster Yambem Brajamohan amadi Social Welfare ki Joint Director Jitesor Kaisam thouram gi maruiba mitung nensing oina saruyaki thouram adu gi manung chana sahi asigi bosemna loba SSLC examination da mai paklakraba school asigi mairoi sing da su achamba kudol pot piduna puning thogutki thouram adu ga mari lenana anna arambam na makata na hai school asi department ki makada leiba school oivana department ki site ki tongan ba makal ki skill kaya amadi takpi tambiri masimak mairoi singna school asi thadokhraba matung masagi oina sinpam amamam paibang ngamjanaba honabani oza singna honariba sida mairoi singna su thawai yauna yausinduna honaba mathau tai hairaduna school asigi oina hangliba girls hostel nong yuduna leiriba si athoba matamda semjennaba honaba khaknatana matamga chanaba library amadi computer thamnaba su department na honari haiba wafam thamlaki ani makna honna biraga asigi stage da yaurak pasiko yam ubada su yam nungai aduga hena su sawga binya bogi lai akoi gi nasai pan giba headmistress na pan giba girls hostel do adu su akoi sembat na ba anti anang sing lai da building UI ga hai du nungai ko koi work program da di hapcha re handak adu approval government approval hek am ba koi dum adu su lokhat na ba tawani aduga digital library haidi hojik masai pan bigiba koi outdated equipments ma'am season na ka lai hai do ko moisu adu dang season na ga lai raga di school manung da lai ri kai phai ko mapan da thokra ga di moi chanabam do lai ro da ko adu na ko su digital library ki proposal am su thak le aduga atai moi ni computer gum so ko upgrade to na ba to dum pa na jage moi mapan to kan independently adum moi self dependent oi bi yana